Ah, kini lah ganjia lo di nagari awak ko, Pak. Ya kan? Bini nan manganggur 2 tahun disita. Ini, Bapak-bapak. Ya kan? Lah jadi bahan cemoohan urang. Urang Lintau pai barotan, duduak tamanuang dalam rimbo. Tataplah taat kapado Tuhan, buliah nanti basamo kito masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Lai sehat sapak-apak, ibu-ibu? Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Muhammad bin Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Baitul Muttaqin, Jalan Sukajadi. Yang kita hormati Bapak Wakil Wali Kota, Bapak Camat, Bapak Lurah, Bapak Babinsa, Bapak Koramil, Bapak RW, Bapak RT, seluruh anak-anakku panitia Tabligh Akbar yang telah berusia sekuat tenaga menyumbangkan moral dan material, serta jamaah Masjid Muttaqin yang kita dengar paparannya dari dia tadi, bahwa cukup dan sangat memuaskan. Mudah-mudahan apa saja bentuknya sumbangan Bapak Ibu dibalasi oleh Allah dengan materi dan pahala. Sebab kedua-duanya dibalasi oleh Allah. Jadi kita jangan menyangka uang kita akan kurang kalau kita sedekahkan. Dia akan semakin bertambah. Ambo 119 kali donor darah. Sajak ambo donor, ndak ado ambo kok sampai 100 kali ambo donor ko, ya Allah. Tantu diundang ka istana. Ah, ndak ado pangana ambo ka sinan. Tapi Allah memberi saya sehat sampai sekarang. Sehingga setiap diuji HB-nya, darah itu bisa diambil terus. Akhirnya sampai 119 di usia 66. Ah, sudah tu ndak buliah lai. Apak lah gaek. Alah, Mak. Kalau 119 kali ambo gapuak, itu 300 cc diambiak, Pak. Gadang plastiknyo tu. Aturannyo kan lah habih darah ambo tu. Iya kan? Salamo sakitu diambiak 119 kali, lah habih tu, Pak. Tapi ternyata darah saya tidak habis. Maka diganti oleh Allah dengan yang baik. Sahinggo satiok ambo batanyo jo urang, walaupun ambo ndak picayo, asa basobok ambo jo urang, "Mudo ustaz nan dari YouTube tu, Ustaz." Itu sampai ka Malaysia urang ngecek-ngecek tu. Iya kan? Sabanta ko baliau ko itu lah. Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi, sadakah, karena paparan dari anak kita tadi, ditambah penjelasan oleh ketua masjid, bahwa di sini banyak kegiatan agama, tahsin ibu-ibu, tahsin bapak-bapak, hafiz ibu-ibu, hafiz bapak-bapak, dan kemudian anak-anak kita. Setiap banyak kegiatan, pasti ada pula biayanya. Iyo ndak? Ndak bisa agama ini tanpa dana. Ah, maka bertambah banyak ladang pahalo bagi kito. Mangkonyo jamaah Masjid Muttaqin ko jan sampilik kariang. Pasti diganti dek Allah sarupo darah ambo tadi. Aturan habis, tapi tidak habis darah itu. Alhamdulillah, sampai sekarang sudah 73 tahun 2 bulan, saya ndak ado nan disuruah dokter bapantang doh, Pak. Iya kan? Batanyo tadi baliau, "Baa pantang tampak?" Sabanta ko lai tahu ibu, kama ambo makan. Rumah makan Bareh Solok. Iya kan? Ndak ado doh ambo lanyong, sasambah tu sadonyo. Iya kan? Ado. Indak kolesterol, ambo ndak mangaji tu. Ambo nan takuik urang mambawo makan ko, ndak dimakan samba jo nasi ko. Nyo lah basiap-siap untuak itu. Iya kan? Tu taibo atinyo. Ah, bapantunnyo sudah tu. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, sasimpang ka Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak, Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ha. Supayonyo jan bapantun itu, ambo makan se tadi kasadonyo. Baa kabanyo ko? Ha, ko anu nyo tu, ndak? Ha, namonyo? Ya. Aturan ado nan ka dimatian, matian ciek. Ya kan? Ndak. Nan katibo ditambah dayanyo. Insyaallah. Ndak ado nan tak bisa kalau basamo. Yang kita muliakan, beliau Bapak fotografer yang mengiringi saya dengan setia setiap wirid pengajian. Nah, kutiko baliau mamoto tu, Pak, jan lalok buruak YouTube kami ni nyo. Iya kan? Nah, baitu nah tu galak dah. Iya kan? Rancaknyo di YouTube. Nyo baiko, ibuk di YouTube tu sadang lalok. Aia salero sadang meleh tu. Ah, itu nan kalua di YouTube. Ko sia urang mandanga kaji lalok se. Mudah-mudahan juga beliau sehat walafiat, kita doakan. Kaum muslimin, sagalo sesuatu tu, Pak, rancak samparononyo kan kutiko badan sehat. Iyo ndak? Tamasuak makan. Nah. Jadi, ado ambo nan agak jauah ka diundang urang ko, apo, wirid ko, Pak. Kalau Zoom-nyo alah, Pak Wawako. Jadi, wirid jo urang Minang di Japang malalui Zoom. Tu sapakan nan lalu lah. Jadi, dalam dialog wirid tu, insya Allah tidak akan beberapa lama kami akan datangkan Buya ka Japang. Iya kan? Jadi kini untuak di imigrasi se, ambo lah pandai bahaso Japang ko. Kok mangecek awak jo urang imigrasi tu, eh. Misalnyo nyo tanyo, "Apak urang ma?" cek. "Watashi wa Indonesian desu. Hai." Cek. Ha. Japang, ya kan? Tu beko nyo tanyo namo lai. Nyo tanyo pasti jo bahaso Inggris tu. Ah, dijawab jo bahaso Japang dulu sakarek, tu jo bahaso Inggris sakarek. Ya kan? "What's your name?" cek. "Domo arigato gozaimasu, master. Hai. My name Ristawardi, the King Golden Stick." Namo ambo Haji Ristawardi, Datuak Marajo nan batungkek ameh. Jadi kini tu kamanakan nan manyandang gala tu lai. Awak barubah jadi inyiak lai. Ndak datuak lai. Inyiak tungkek. Nah, Marajo. Ya kan? Bialah kamanakan lo lai. Lah disabuikan dek protokol tadi, penghulu dengan hulunya. Tapi itu bahasa Indonesianya. Benarkah itu? Benar. Jadi kalau awak jadi pangulu, Pak, ulu tu pangka jo ulu. Kalau urang manabang kayu, ulunyo nan dipacik urang, kapak tu atau matonyo? Ha, jadi pangulu tu sabagai mamak, kabanaran nan kalua di muluik awak, itu nan ka dipacik kamanakan, Pak. Mangkonyo Apak nan jadi mamak di Riau ko jan manjua tanah jo karajo. Ya kan? Ini kaum muslimin. Pikian anak kamanakan ka tambah banyak. Nyo ka bakambang biak. Nah, labiah-labiah kalau manjua ka tanah ka urang asiang, Pak. Bara se harago nyo bali mah. Nyo bali, Pak. Iya kan? Sabab nyo tahu nagari awak ko ado takana di ambo lagu, Indonesia ko tongkat dan batu jadi tanaman. Coba bayangkan itu. Berapa indahnya NKRI ini. Iya kan? Cuma caro maurusnyo, Pak, alun samparono lai. Itu sajonyo. Iya kan? Belum, kalau sempurna kito urus ko, Pak, ndak tangguang kayonyo tu. Nah. Iya kan? Turki sajo, Pak, itu para jemaah daerahnyo tandus. Tapi jalan biaso sinan samo jo jalan tol, ndak mambayia doh. Ya, Pak, jalan tol mambayia, Pak. Nah, itu, pailah, Pak, umrah lewat Turki, itu batanyo-tanyo jo bahaso Inggris, jo tour leadernyo di ateh oto tu. Iya kan? Nah, kini lah ganjia lo di nagari awak ko, Pak. Iya kan? Bini nan manganggur 2 tahun disita. Ini, Bapak-bapak. Iya kan? Lah jadi bahan cemoohan urang. Ini, Bapak. Jadi bini Apak jan sampai manganggur. Kanai sita lo beko. Jadi bagaimana negeri kita ini belum sempurna? Saya mengatakan tidak sempurna, ndak. Belum sempurna. Mengarah kepada itu. Mudah-mudahan yang berpikir seperti Bapak Wali Kota Pekanbaru dan Pak Wawako ini, kita doakan banyak di Indonesia yang seperti ini. Benar kata beliau itu, Pak. Kalau kita sakit, berobat kita dengan dokter. Ada ndak dokter yang mengatakan, "Ini obat yang saya beri ini, resep yang saya beri ini, ambil obatnya ke apotek, saya jamin penyakit Anda sembuh"? Ada ndak dokter mangecek itu? Tidak ada. Lapeh awak dari SD sampai perguruan tinggi. Ado ndak guru awak mangecek atau dosen awak, "Dengan ijazah yang kau dapatkan ini, kamu saya jamin dapat pekerjaan"? Barani ndak guru jo dosen mangecek macam itu? Indak, Pak. Ado gala urang duo, Pak. Ado SH, MH. Tu kuliah lo nyo baliak hukum Islam, MHI. Tu kuliah lo nyo baliak SMI, MSI. Iya kan? Tapi indak kunjuang dapek karajo, manganyo kini mancukua. Cuma Allah magiahnyo mancukua tu, Pak, antah baa lo tu. Datang se urang mancukua ka sinan. Saba, Pak, manunggu yo, Pak. Bialah urang manunggu sinan pado pindah ka tukang cukua lain. Jadi kecek inyo, pitihnyo mancukua tu ampia samo jo gaji bininyo jadi dosen, cek. Iya kan? Jadi, ndak ada guru yang berani menjamin kita dapat pekerjaan dengan ijazah. Tapi, kalau mengurus agama Allah, salat yang tidak kita sia-siakan, engkau pelihara salatmu, engkau urus agama Allah, engkau pikirkan generasi yang akan datang, yang akan buta dengan Al-Quran, engkau urus itu, maka ekonomimu akan saya mudahkan. Penyakitmu akan saya jauhkan. Karena apa? Engkau perlu sehat mengurus orang untuk kelanjutan beragama yang akan datang. Jadi, program Pak Wali Kota ko kito sokong basamo-samo. Ya kan? Mudah-mudahan tahun nan lain nyo tiru pulo. Kalau lah tiru maniru nan baiak, tambah sayang ndak Allah? Pasti tambah sayang Allah. Jan tiru maniru nan buruak. Si anu tu lah korupsi, awak se nan tak dapek, sato lah lai, cek. Ha, iko, Pak. Iko sansaro ado nu. Ya kan? Jadi, benar-benarlah kita tiru Rasulullah. Kita hijrah dari tahun ke tahun itu, hendaknya menjadi orang yang menang di sisi Allah. Apa kata Nabi? "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Orang yang hijrah itu orang yang rela meninggalkan yang tidak berguna. Ndak ado gunonyo karajo tu doh, pi digemari urang, amuah maninggaan. Ah, itulah hijrah menurut agama. Kalau menurut bahasa saja, hijrah tu pindah. Nan banyak tingga di Pekanbaru ko, Pak, kan urang-urang rantau kan. Ah, banyak tu dari Sumatera Barat datang. Sahinggo sampai ka Kampar, Pak, sampai ka Bangkinang, ado jo suku urang Caniago. Ado jo Sikumbang, baratinyo urang Minang anyuik. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ah, kenapa orang kita suka merantau itu? Itulah. Mangkonyo urang sumando kalau duduak di rumah mambalakang ka biliak. Iya kan? Karano inyo mamaga biliak, karano biliaknyo ndak buliah dimasuaki laki-laki lain, dan istrinya tidak boleh mengizinkan laki-laki lain masuk tanpa seizin suaminya. Apo hikmahnyo madok kalua? Anak dari ciek nak duo, dari duo tigo, rumah ko lah sampik, anak kakak ipar, anak adik ipar lah tambah banyak. Apo mangko madok kaluanyo, nampak dinyo tanah parumahan di lua. Maka ingin dia buat rumah sendiri lagi. Ah, begitulah kaum muslimin, falsafah-falsafah adat Minangkabau tu sajak dulu. Riau ko ndak dapek indak ko Minangkabau, Pak. Cobalah lihat peninggalan-peninggalannya. Dahulu dinamakan Riau ini satu provinsi dengan Sumatera Barat, namanya Sumatera Tengah. Mangaji ambo ka Kuntu tu, Pak, ado surau urang Minang sinan. Tunggaknyo 17. Kenapa ini 17 dari kayu? Salat itu kan 17 rakaat. Sia nan salat siko dulu, kato urang gaek kami, Datuak Suri Dirajo. Jadi Datuak Suri Dirajo tu dulu lah Islam. Ha. Kini ado datuak pi ndak sambayang. Ha, iko nan salah bana. Pemimpin, penghulu, pangka jo ulu, tapi ndak salat. A nan ka ditiru dek anak kamanakan. Ya kan? Ah, jadi hijrah itu, kaum muslimin, bukan kalah kita. Kalau boleh kita baca hadis Nabi satu lagi, ya kan? Apa itu hijrah? "Man kana yaumuhu khairan min amsihi." Barang siapa yang hari sekarangnya, ibadahnya, akidahnya, tauhidnya, rumah tangganya lebih baik dari hari yang lalu, itu orang menang. Rabihun. "Wa man kana yaumuhu misla min amsihi." Kalau samo sajo hari nan lalu, fahuwa khasirun. Tu urang rugi. Amuah ndak jadi urang rugi? Ndak. Pulang pokok sajo ndak amuah, Pak. Kalau dapek, ah, jan lai ka rugi. "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi." Kalau hari kininyo labiah jelek dari hari nan lalu, tu urang cilako, halikun. Jadi, sia nan manurun imannyo, manurun amalnyo, ya kan? Dahulu rajin salat berjamaah, kini lah sorang-sorang lo baliak. Berarti orang tu orang celaka. Kalau celaka, mungkin ndak masuk surga? Tidak. "Wailul yauma'idzil lil mukadzibin." Kecelakaanlah bagi orang yang pembohong. Ndak mungkin dia masuk surga. Orang yang celaka lagi apa? Orang yang melalaikan salat. "Alladzina hum an salatihim sahun." Jadi amalnya berkurang itu kualitasnya. Maka orang tu disebut celaka. Siapa yang celaka lagi? Ya kan? "Wailul likulli humazatil lumazah." Orang yang mencaci dan mengupat. Sudah tu alai, "Walladzi jama'a malan wa addadah." Urang nan mangumpua-ngumpua aratonyo, etong-etong, pi ndak namuah mangaluakan zakat. Ndak amuah mangaluakan sadakah, ndak amuah mangaluakan infak. Nan nyo etong tu, ah, tabuangnyo di bank itu sekian. Bentuk deposito. Amehnyo pataruhan di toko ameh sekian. Apakah sudah mutlak itu haknya? Tidak. Lah sampai ameh tu 2000 kilo ameh disimpan, ya kan? Tu ladang sawit dari Riau ko sampai ka Pasaman, ya kan? Taruih ka Kalimantan, taruih ka pasisia. Salaweh tu ladang sawitnyo, ya kan? Sawit maha. Ya kan? Bininyo rancak batigo. Sudah tu ibu-ibu, bapak-bapaknyo sakik. Sakik tu ah, babayo sakiknyo. Makan kuah sate, naiak kolesterol. Makan dalidih, sambok kakinyo. Makan gigi, alergi, makan ano, makan nasi, alergi gusinyo. Bangkak bananah gusi tu. Iya kan? Minum gulo, naiak gulo sakali 600. Mambao panyakik saginyo situ. Ah, tu tibo itu ndak talok bajalan lai. Umua 31 baru tu, awak kayo Kadang bini tigo rancak-rancak. Akhirnya, apa kata dokter? Penyakit adinda sudah komplikasi. Kenapa? Dia ndak salat. Ndak salat, ndak ada berhubungan dengan Allah. Orang ndak berhubungan dengan Allah, bapak-bapak kaum muslimin, jiwanya itu miskin. Aratonyo nan kayo. Inyo, jiwanya, kalau urang banyak berhubungan dengan Allah, jiwanya itu kaya. Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalie, kato bamisa. Apo alasannyo urang miskin nan dakek jo Allah, atinyo sanang? Apa kata Nabi? "Laisal ghina an kasratil mal, walakinnal ghina ghinaul qalbi." Tiadalah dinamakan kaya lantaran banyak harta, kekayaan yang sebenarnya adalah kekayaan hati. Bu, kalau ado urang gapuak, aponyo nan dikecek urang sanang? Kakinyo, abuaknyo, matonyo, iduangnyo, atau atinyo? Gapuak na urang tu kini, iyo ni, iyo ati no sanang. Onde, awak pai baralek, baliminggu nan lalu, marapulai, umuanyo lah 90, anak daro 17, ba mangko amuahnyo tu ni, nyo kanai ati, ceh. Iya kan? Onde si anu tu tingga jangek pambaluik tulang se lai, lah kuruih bana. Iyo, nyo sadang manganduang, lakinyo babini lo ciek lai, ceh. Jadi nyo lah makan ati. Apo mangko bisa bahaso awak itu, Pak? Urang awak ko manarimo Islam labiah capek dari manarimo agamo-agamo lain nan dulu. Karena apa? Islam itu sejalan dengan peraturan urang awak. Iya kan? Nah. Baa kecek urang awak, sawah bapamatang, ladang bamintalak, gurun bakaratau. Iya kan? Tu kecek urang awak. Sawah bamintalak, gurun babateh, ladang bakaratau. Artinya apa? Ndak boleh sembarangan saja dalam hidup ini. Iya kan? Maka engkau harus mematuhi aturan agama nan dibawo Nabi itu, Pak. Urang awak dulu, urang Melayu, urang Minang, itulah banyak mamakai aturan nan mirip jo peraturan Islam. Ah, kecek niniak moyang awak dulu, yuang, ang ka gadang, yuang, ah, nan ka dibuek manuruik alua jo patuik, yo. Hanyo agiah awak papatah. Ah, tu. Ya kan? Aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu, batamu cadiak jo nan pandai, paham duo manjadi satu. Ah, kini dek sabagian urang nyo baliakan, Pak, ndak manuruik alua jo patuik lai. Nama urang ko nan patuik ka dialua. Nyo caliak-caliak urang tu, ako bisa dialua macam. Iya kan? Lai bapapatah jo nyo, lai. Dikiak bibia ndak batangkai, disabuik lidah ndak batulang, batamu cadiak jo nan pandai, nan bodoh mambayia utang. Ha, ini bapak-bapak. Ha, dipelesetkan. Ya. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, apakah Nabi itu ketika hijrah menang? Kalau kita mengatakan momentum tahun baru Hijriah, mangko timbua namonyo Hijriah tu apa? Sabananyo tigo calon namo tahun Islam ko lo, Bapak. Tahun Miladiah, tahun Nubuah, tahun Hijriah. Nan mausulkan tahun Miladiah sia? Ibu-ibu. Jadi, susunan tahun Hijriah ko, Pak, Islam ko, itu di zaman Umar bin Khattab. Jadi, sabalun itu alun ado kalender, cubolah Pak kana Nabi lahia pabilo. Kalau bulannyo lah ado namonyo, tanggal 12 Rabiul Awal. Alah tahun Hijriah? Alun lai. Tahun lah nan terkenal. Tahun gajah. Di masanyo tahun gajah, Ka'bah tu di zaman jahiliyah bana, Pak. Banyak jo dikunjuangi urang. Bingiklah rajo di Habsyi. Iya kan? Baso lah nyo buek lo Ka'bah di nagarinyo, nyo promosian ka sinan. Supayo urang pindah ka sinan. Kalau ka Makkah tu jalan manurun ka bawah jauah, ka ateh mandaki sasak angok, ka tampek kami sajolah, labiah rancak Ka'bah kami buek siko lai, caliaklah. Lah payah nyo mampromosian, lah nyo iklankan jo TV Riau gai. Tapi urang ndak amuah datang. Berangnyo lai, dek nyo sangaik bakuaso, datanglah nyo jo tantara bagajah ka maruntuah Ka'bah. Nan mamaliaro Ka'bah tu sia? Abdul Muttalib, kakek Nabi. Sagalo isi Ka'bah tu, Pak, dulu isinyo ameh banyak tu. Lah nyo salamaik-an di Abdul Muttalib. Isi-isi Ka'bah tu barang-barang berharga, nyo mandoa suduik tu. "Ya Tuhan, semua yang saya punya dan anak cucu saya sudah saya pindahkan. Ka'bah ini milik Engkau, ya Allah. Engkau yang akan memelihara. Sekarang Abrahah sudah hampir tiba." Lah datang Abrahah. Tibo di bateh tangah haram tu, Pak. Gajah ko ndak amuah maju lai, Pak. Mundurnyo duduak tu nyo bituan tangan. Ai ko lah dasar urang mambuek kain saruang cap gajah tu. Yo ado kain saruang cap gajah duduak. Nyo halau jo di tantara, ko lai amuah gajah tu maju. Cuji kecek Abrahah, baa maujinyo Pak Rajo, baliakan gajah tu kapalonyo kain. Dibaliakan ka sinan baliak, amuah gajah ko jalan. Pi asa ka Ka'bah, nyo duduak. Entah apa yang dilihatnya. Mungkin dia melihat kebesaran gajah. Engkau saya beri kehidupan di dunia ini. Manusia ini tidak ada otaknya. Maka engkau berilah peringatan. Ha, duduaklah gajah ko. Dialau jo di Abrahah. Ha, ndak, ko ndak ka bisa ko doh kecek Allah. Iya kan? Maka didatangkan burung, itulah burung ababil ko lah mungkin nan datang di Los Angeles. Ndak ada jaleh sumber api tu doh. Kota tu tabaka sadonyo. Kini agi, Pak, alah kalua di HP Pak tadi. Di Cina sudah mulai tiba duhan. Iya kan? Berapa? 75 derajat Celcius. Lah mulai, Pak, talatak di tangah, di jalan Honda, caia sajo, Pak. Meleleh. Meleleh. Urang nan bajalan di aspal, ndak bisa tarompa ko diangkek ka ateh lai. Lah meleleh, lah jadi api. Itu sudah terjadi di Cina. Lah kalua di video tadi. Di Rusia gampo gadang jo tsunami, sampai ka Japang, banjirnyo sampai ka Makassar, tangah malam patang gampo di Jakarta. Ya kan? Ah, ini bapak-bapak nan elok-elok salah karajo lai di. Lai tadanga dek ibu den ngecek tu. Nan elok-elok salah lai. Jan adonyo nan mampagunjiangan urang, mancari-cari kasalahan urang. Babayo, Bu, kalau awak sato maurus urang, awak sansaro dinyo. Diri awak salah urus. Nah. Bu, ibu tahu ndak? Toge, toge. Nah. Luruih toge tu atau bengkok? Bengkok. Baa mangko sampai bengkok toge tu, Ustaz? Inyo maurus urang sajo. Ka lotek nyo masuak, ka pecal nyo masuak, ka gado-gado nyo masuak, ka tahu isi masuak. Dek mancurigai urang ko sajo kamari masuak, bengkok toge ko. Jadi hijrahlah kita kepada yang baik. Hitunglah dirimu. Kalau engkau mengikuti Rasulullah, apakah engkau sudah menang hari ini? Kalau amal kita bertambah mundur masing-masing kita, berarti kita belum meneladani Rasulullah. Jadi, ibu-ibu mausulkan namonyo tahun miladiah, dietong sajak Nabi lahia. Apak-apak mausulkan namonyo tahun nubuah, dietong sajak Nabi diangkek jadi rasul. Iya kan? Kaduo-duonyo, Pak Wabako, dicatat oleh Umar bin Khattab. Tu pemuda lah, Pak. Pemuda ado ndak musul? Lai, Pak Khalifah, tapi maafkan kami yo, Pak. Kami beda jo apak-apak ibu-ibu tadi. Iyo babeda tu nan rancak. Jadi tahu awak nama nan ka dipiliah. Kami para pemuda, Pak, mausulkan tahun Islam ko namonyo tahun Hijriah. Kutiko apak-apak jo ibu-ibu mausul tadi, Pak, lansuang se nyo catat dek notulen rapek. Tapi kutiko pemuda, entik lo kecek Umar. Apo alasan kalian mausulkan namonyo tahun Hijriah? Nyo uji pemuda-pemuda ko, Pak. Ternyata pemuda yang hadir di rapat itu bukan pemuda sembarangan. Pemuda yang berkualitas, ndak ada terpengaruh dengan narkoba, pemuda yang taat di dalam beragama. Pemuda yang suka membaca sejarah Islam. Nyo ndak maapa sia pamain bola nan santiang dah. Kalau kini kan pamain bola ko ndak nyo apa dek urang. Kok lai nyo bagi pancariannyo, nyo awak ndak ada. Awak se ndak tantu dek nyo. Iya kan? Tapi kalau kita mengingat pemuda-pemuda Islam yang pernah berjasa, kita baca sejarahnya, kita tiru di zaman sekarang, saya yakin agama ini akan semakin baik di tangan pemuda. Kenapa? Dia generasi milenial yang otaknya belum terkontaminasi dengan virus di dalam komputer. Iya kan? Kalau nan gaek-gaek ko lah banyak CPU awak rusak mah, Pak. Ya, kadang-kadang nan sagaek kami ko, tibo minantu jo cucu malam minggu tu, "Anak sia ko lupo den." Ndak tantu minantu jo anak. Iya kan? Pak, kato pemuda, kalau kita pakai nama tahun miladiah, itu rancak, Pak. Nami milad tu kan kelahiran. Kita hitung dengan kelahiran Nabi. Tapi pendapat kami, ini kurang tepat. Kenapa? Ketika Nabi lahir itu, bangsa kita bangsa jahiliyah. Coba Bapak bayangkan, anak perempuan tu ibarat cincin jari manih, pamenan ayah jo bundonyo. Ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, guno sam kandih diladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih digadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Tapi di urang awak, urang Arab, Pak Khalifah, anak padusi tu nyo kubuan iduik-iduik. Anak laki-laki nan padian iduik. Pado kaduonyo paguno. Kok dapek anak laki-laki ibarat cincin di kalingkiang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu ateh rumah. Manangih Umar bin Khattab. Kenapa beliau menangis? Ya kan? Beliau sebelum Islam pernah mengubur anaknya perempuan karena malu punya anak perempuan. Bara gadang doso Umar tu, Pak, tapi nyo dijamin masuk surga. Kenapa? Dosanya yang besar itu dia minta ampun, ndak nyo buek-buek lai. Setelah Umar tu beriman, Pak, itulah manusia nan takuik Ibilih batamu jo nyo. Kalau lalu Umar dari sinan, iya kan? Dari simpang jalan ka Taluak Kuantan, Ibilih tibo dari Ujuang Batu, mindangnyo. Nyo tanyo dek kawannyo, "Baa kok mindang, ndak lanteh angan den batamu jo Umar tu. Ndak tatantang mantaginyo di den." Bara imannyo tu, Pak. Kalau Umar di Riau ko, nyo iriang siang malam dek Ibilih ko. Ya kan? Ini bapak. Baa nak karajo salah. Cuito jo Umar di Sumatera Barat. Atau Umar bin Khattab tu. Iya kan? Tapi pernah dulu mengubur anak perempuannya hidup-hidup. Iyo, nak. Baa kok nangih, Pak? Kalian ndak ka tahu doh, ambo pernah badoso gadang. Benar kalian itu. Ndak tepat kalau kita beri nama tahun miladiah. Tapi kita hargai ibu-ibu ini berkontribusi untuk mengusulkan nama tahun Is. Cuito lo Umar tu, Pak. Ndak maupeknyo ka ibu-ibu tu. Sabab ibu-ibu ko suko dipuji, Pak. Apak-apak asa lah masak samba ibu-ibu tu, baitu se, Pak. Baitu se lah gadang atinyo mah, Pak. Ko tando lamak samba di uda den. Nyo lah payah bapaluah-paluah, ya kan? Apak pulang. Pak, pokok iduang, Pak. Samba galadia nan nyo buek. Itu ibo atinyo, Pak. Tasingguang perasaannyo di dalam. Kok ado parangai apak co itu, mintak maaf lah ka bini baliak ni. Lai tadanga dek apak tu. Itu. Banyak jaso induak-induak ko ka awak. Kalau acoknyo tasingguang beko, nyo agiah kopi tu bao mancik, mati, Pak. Bu, kalau kito agiah namo tahun nubuah baanak, kecek Umar bin Khattab. Juga menurut kami, Pak, baik. Tapi ketika Nabi diangkat jadi rasul, itu namanya nubuah, tahun kenabian. Beliau masih banyak ditantang oleh orang. Belum dibenarkan. Malah beliau dikatakan pembohong. Ketika beliau belum jadi rasul, dikasih gelar Al-Amin. Karena ndak ada orang sejujur beliau di zaman itu di Mekah. Tapi setelah beliau menyampaikan kebenaran, beliau dituduh pembohong. Jadi kurang tepat menurut kami kalau dikasih nama tahun nubuah. Namun kita berterima kasih kepada bapak-bapak yang telah menyumbangkan pikiran beliau. Jadi kalau menurut pemuda apa? Menurut kami, rancak namonyo tahun Islam tu tahun Hijriah. Bab itu, sajak Nabi hijrah, Islam itu berkembang ke seluruh dunia. Coba Bapak ingat kembali ketika Bapak bergandengan tangan Abu Bakar, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, 13 tahun di Mekah berjuang, berapa orang yang masuk Islam? Malah ketika itu orang kafir ndak mau memberi kita bahan makanan, ndak amuahnyo jua bali jo awak. Baso kininyo embargo. Sampai dalam sejarah kami baca, umat Islam banyak merebus kulit sepatu karena ndak ada yang akan dimakan. Jadi belum ada kemajuan ketika tahun nubuah itu, kalau dikasih tahun nubuah. Tapi semenjak Nabi hijrah, beliau pindah ke Madinah, dalam perjalanan saja sudah bertambah orang Islam 75 orang. Dan di Madinah itu sendiri sudah lebih orang Islam 400 orang. Itu yang membawa Islam hanya pedagang. Apalagi kalau Rasul sudah sampai ke sana. Tapi nyo uji jo pemuda ko lai, Pak, dek Umar. Lai dapek dek kalian ayatnyo, cek. Ayatnyo apo, cek? Nyo bacoan dek pemuda. Memang pemuda ndak sembarangan nan hadir. Iko ndak ado pemuda pencilok cubadak urang malam ko doh. Nan barasiah se perangainyo. Iya kan? Nyo bacolah Al-Quran surah Al-Anfal ayat 77. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Taisak-isak Umar manangih, Pak, mandanga ayat tu dibacoan. Ba mangko manangih Umar tu, Pak? Umar tu urang Arab. Jadi, bahaso Al-Quran, bahaso Arab, nyo lansuang mangarati. Mangko kito urang Indonesia harus balajar, ba mangko banyak jo urang Indonesia ko ayat ko apa dinyo, pi nyo langga. Nyo ndak tahu aratinyo. "وأحل الله البيع وحرم الربا," kecek Allah. Hanyo mangkredit oto jo di dealer. Ya kan? Ini bapak-bapak kaum muslimin. Dihalalkan jual beli, diharamkan riba. Bunga itu bukan bunga dalam Islam, riba. Iya kan? Urang makan riba tu paliang marasai nanti di akhirat. Paliang marasai, Pak. Kapalo ka bawah, kaki ka ateh, paruik bakilek, isinyo ula kalo. Salang lotek se isi paruik, lai sakik jo, Pak. Ya kan? Cubolah Pak makan lotek tu banyak-banyak, kok ndak sakik paruik ko. Apo lai ula di dalam. Eh, urang lah baitu sadonyo, Pak. Bagamo ko ndak maniru urang banyak doh, Pak. Maniru na Allah jo jo Rasul. Kalau haram kecek Allah dan Rasul, yo haram. Iya kan? Ah, kadang-kadang urang, Pak, dek nyo dapek jatah dek urang nan pabungo pitih ko. Nyo urang ko ulama mah. Yo haram, Pak, ulama, haram saketek, tanyo. Iya kan? Ha, kan? Ndak tapek lo pandiriannyo lai. Itulah pantun Datuak Dalu nan nyo pakai di ma nan ka lapeh tu. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, kalau lah sompik pek itu, oliah pek enyak. Kalau bapartai ndak baa itu doh, Pak. Ambo kecek ka Apak nan suko politik, yo. Ndak tapiliah Apak di PAN, ah, pindah awak ka Nasdem. Ndak baa doh. Kalau partai, sabab partai ko ambo caliak sampai kini, Pak, tamasuak PKS nan dulu partai dakwah keceknyo. Ndak ado kan mampajuangan agamo partai kecek tu. Memperjuangkan kekuasaan. Jan tasingguang lah, Pak, nan urang PKS. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak, ibu. Ndak ado. Partai P3 dulu balambang Ka'bah, hanyo manempe ka PDI, jadilah nyo partai cumangko, ijau di lua, sirah di dalam. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Kalau bapartai ndak baa doh, di ma dana pokir nan ka dapek untuak nagari awak? Bupati Pelalawan sapangkek jo anak ambo baru, nyo taruih tarang sajo, "Pak, anak Apak ko masuak PDIP, Pak. Kalau ndak masuak ka PDIP awak, urang Kristen nan masuak," cek. "Urang salib," cek. Ah, jadi ambo capek masuak, dapek sadonyo, Pak. Bantuan guru agamo, bantuan guru TPA, bantuan rumah tahfiz, bantuan musajik. Jadi ambo ka maju bisuak baliak, ah, tatap sajolah di PDIP tu, cek. Ambo lah masuak PDIP lo mah, cek. Apak PDIP lo? Yo, a tu, Pak, penurunan daya ingat dan penghasilan, cek. Sabab urang pensiun ko co itu, Pak. PDIP jo, penurunan daya ingat dan penghasilan. Awak lah gaek, pacok balupo lah, Pak. Ah, tu daya ingat tu. Ya kan? Cuma kabanyakan urang gaek ko, jo cucu luponyo. Pitih-pitih 150 tantu inyo. Jo pitih lamo urang ko pikun, Pak. Lamo. Bu, lai sehat, eh? Jadi, manuruik kami, Pak Khalifah, kito pakailah tahun Hijriah. Iyo, kato Umar. Memang sajak Nabi hijrah, Islam itu mulai bangkit. Semenjak Nabi hijrahlah semuanya berkembang dengan baik. Ah, kecek Umar lai, bapak-bapak, ibu-ibu, kami berterima kasih Bapak telah datang rapat ke tempat kita ini dan telah memberikan masukan. Tapi kutiko kito lah manyabik padi, diindang di tampi tareh, dipiliah atah ciek-ciek, sadonyo padinyo, Pak. Ndak ado nan nampo doh padi. Tapi ado padi tu yang tinggi kualitasnya dari yang lain. Usulan Bapak Ibu tadi ndak salah, tapi yang paling tepat itu usulan anak muda kita ini. Bagaimana, Pak? Kita tetapkan tahun Islam ini namanya tahun Hijriah. Apo kecek urang banyak tadi? Oke, bos. Ah, nan nampak dek Apak sinan kan? Bahaso urang tuo-tuo tu nan bapangalaman se nan ikuik rapek tu. Iya kan? Dek nan mudo ko benar, bapak-bapak nyo support. Ado lo urang tuo ko ndak amuah doh, Pak. Paja ketek tu kali dangan ndak ulu wak makan karak dari nyo je. Umuanyo satahun jaguang baru je. Makan karak yo dek ulu wak pi pandie. Iya kan? Nan mudo ko makanannyo martabak Mesir, gulai kambiang tongseng. Iya kan? Nah, tinggi gizinyo. Karak a nan lah ka gizinyo. Jadi kita jangan memandang tua karena usia, tapi hargailah orang yang tua dengan ilmu pengetahuan. Ah, maka ditetapkanlah tahun itu namanya tahun Hijriah. Jadi kita seharusnya setelah tabligh akbar ini harus menang, harus menang, harus menang. Menang apa? Yang mengenai kualitas beragama ini. Kalau ado apak nan parabo ka urang rumah, ah, sudah tabligh akbar malam ko, ah, ya kan? Kan kito momentum awak menambah meneladani Rasul. Cubolah Pak baco sejarah Nabi nan 25 tu, ado Nabi marabo ka bininyo. Ha, ko ciek, Pak, caritonyo. Mungkin Apak lah mandanga jo, kok alah maulang lah. Biasanya Rasulullah, ya kan, kalau beliau pulang, ya kan, nyo cubo makanan istrinyo, Ibu Aisyah. Ya kan? Nyo minum nyo dulu, ya kan? Tu nyo minum lo ka istrinyo. Nyo minum lo baliak, nyo minum lo ka istrinyo. Jadi nyo suok ni istrinyo tu. Sakali Nabi pulang, ya kan? Bapak-bapak, nyo cubo makanan ko, ndak nyo agiah Ibu Aisyah lai. Tasingguang Ibu Aisyah. "Ada ndak perempuan lain yang melayani engkau di luar, ya Rasulullah? Kenapa saya ndak disuapin?" Nabi tersenyum, bapak-bapak. Beliau itu sih. Ya kan? Supayo jan naik lo darah istrinyo ko. Jadi, Ibu Aisyah ko capek maambiak kesimpulan itu, Pak. Ko ado padusi lain nan malayani di lua. Ndak nyo suok ambo di suami ambo lai. Ah, untuk menjaga itu jangan berlarut-larut, bapak-bapak, ibu-ibu, nyo agiah lah dek Nabi lai. Nyo ambiak sakali nyo agiahan. Lansuang nyo buang di Ibu Aisyah kalua. Kironyo makanan tu asin, aturannyo nyo agiah gulo, nyo agiah garam. Ah, supayo Rasul indak malu istrinyo, tu ko ndak nyo agiah tadi. Apo itu Rasul tu mahormat istrinyo? Lai tadanga dek Apak tu. Iko istri lah payah lah satolonyo mancari di pasa, manggaleh buah-buahan, nyo Apak maariak-ariaknyo jo. Iya kan? Cuitu Nabi tu panyantunnyo, jan malu suami istrinyo, baso samba ko asin. Iya kan? Tu ko ndak nyo suokan tadi. Nyo tahan sesorang. Kalau Rasul tu parabo lah salamo tu ko mamasak. Iya kan? Ko agiah garam banyak-banyak. Iya kan? Kok saipo iko ko, ayo bacarai iduik awak nampaknyo. Itu nan dijago Nabi. Iya kan? Nah. Bu. Ibu baitu pulo. Kalau ado ibu nan tinggi suaro dari suami, patang ko, sabalun iko, ah, sudah mandanga kaji ko, ubah lai deh. Kalau ka mamasak, ibu pagi tanyo ka suami dulu. Sia nan ka ditiru tu, Ustaz? Itu istri Fir'aun. Namonyo Ibu Asiah. Ah, istrinyo taat ko, malah nyo buekan dek Allah rumah di sarugo, Ibu Asiah ko. Tapi suaminyo kafir, malah mangatakan dirinya Tuhan. "Wa ana rabbukumul a'la." Tapi Ibu Asiah dek hormatnyo ka suaminyo ko, Bu, kalau pagi-pagi nyo ka mamasak tu batanyo nyo lo, "Da Fir, a nan ka lamak samba ari ko, Da Fir?" Ah, cak itu. Ndak Firdaus doh, Firaun. Nan ka lamak tu nan maha? Tidak. Iya kan? Ambo kalau makan di lapau rumah makan Pak Nurdin, Pak, itu nan ambo kanaan taruih cah kangkung tu. Ndak ado ambo caliak di rumah makan lain, babeda rasonyo, Pak, antah baa lo tu nyo itu jo dimasak urang. Ah, ka bara na lamak, bara na ragonyo sayua kangkuang tu sapiriang ketek tu, Pak. Jadi yang enak itu bukan harganya yang mahal. Ah, jadi ibu tanyo dulu, bisuak ko ka suami, a nan ka dimasak, jan sembarang dimasak, eh. Ah, sudah tu, siang cambuik kudo tu ciek di ateh meja makan. A gunonyo tu, Ustaz? Kok nyo tanyo di suami, a guno cambuik ko, Bu? Kalau ndak lamak samba, udah lakak ambo jo itu, cek. Cak itu. Baitu istri Fir'aun tu dulu. Tapi pernahkah dia mencambuk istrinya? Tidak. Walaupun dia kejam kepada istrinya, Fir'aun itu sangat tunduk. Pernah nyo kecekan, "Urang lah batuhan ka ambo sadonyo, Diak. Adinda baa?" Ah, kecek Ibu Asiah ko, "Ai suamiku, engkau itu bukan Tuhan. Urang lain dek takuik jo engkau bako batuhan. Ambo ndak takuik doh, ambo sagan menghormati suami. Tapi kalau engkau paksa saya menjadikan engkau sebagai Tuhan, detik ini caraian ambo je." Tu ancaman. Mandanga ka carai tu, Pak, begitu berkuasanya Fir'aun kepada orang banyak, tapi istrinyo manyabuik carai, indak lutuiknyo se nan maretek doh, jo jangguik-jangguiknyo ko. Atu suaronyo serak, "Manga mintak carai bana, ndak sampai ka sinan dek Uda tu." Jadi rajo kalau lah takuik di bini tu ndak baiak tu. Ya kan? Lah nyo kandalian dek bini. Apak ado nan takuik bini? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya doakan pasangan ini orang-orang yang serasi saja. Yang saling menghormati. Kok iyo nan nyo asian dek ibuk cambuik di ateh meja, Pak. Jan apak lakak nyo jo itu. Ibo awak jo mandeh anak-anak awak. Padusi ko banyak jasonyo ka awak, Pak. A jasonyo nan paliang gadang? A jasonyo nan paliang gadang, Pak? Ha? Yo. Itu nan paliang gadang, kan? Nah. Ambo sempurnakan, no, itu tu batua jo. Padusi ko jasonyo nan paliang gadang, palupo. Ambo uraian, yo. Ambo anak ambo nan nomor duo sonsang, Pak. Sabananyo dari Rumah Sakik Indaruang Semen Padang ka dilarian ka Padang. Ambulan rusak, ambulan cieknyo. Pabrik raso tu ciek, baru pabrik Balando jo baru. Alun gadang gaji lai dah. Ah, diimbau lah. "Buk Bidan," kecek istri ambo ko. "Buliah ndak suami ambo dakek ambo? Sakik bana," cek. "Ristawardi," cek, "ambo alun ustad lai tu. Masuak ka dalam," cek. "Dampingi istrimu yang akan melahirkan." Bapaciknyo ka bahu ambo ko, Pak. "Agiah maaf yo, Da, sakik bana." Anak sonsang tu, Pak, kakinyo lahia dulu. Jadi lienyo tasangkuik. Kalua, Pak, bantuak picak kapalonyo ko, ah. Ijau sarupo taruang tu. Suaro ndak kalua. Ah, kini umuanyo lah 45, Pak. Badagok tu. Ya kan? 2 tahun di bawah Pak Wako ko lah umuanyo. Ya kan? 2 tahun sudah itu lahia, baranak lah baliak. Lah lupo sajo sakik tadi. Ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Itu jaso urang rumah awak nan paliang gadang ka awak, atau kok sampai nyo baranak 11 kan? Nyo lupo. Iya kan? Nah. Kalau ndak palupo lah urang padusi, ko jan dakek yo dah kedai lai je. Sakik baranak ko mah je. Tapi nyo lah lupo se. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak. Lah manyengko-nyengko lah nyo ka apak sarupo kuciang mintak makan. Ini ibu dan bapak. Atu jaso padusi, jan lupo Pak tu carito ka urang bisuak. Nyo kaji ko sampai manyampai awak. Ang jan mantiko jo bini ang dak, ambo danga ado nan kasa jo bini ang. Jaso padusi ko nan paliang gadang ka awak, adang ko, palupo je. Jadi, kalau ado urang rumah awak, Pak, nyo pai ka pasa, lupo nyo mambali pakirim awak, jan berang, Pak, ka nyo, pai se awak lai. Bialah Uda mambali je. Nah, dek palupo tu lah inyo bisa baranak banyak. Apak pikia-pikia lah itu tu iyo kecek ambo tu ndak. Ya. Jadi jangan marah-marah kepada istri. Ya kan? Mangeceklah dengan bijaksana. Karano Nabi Adam sajo, Pak. Ya kan? Mamakan buah khuldi bininyo, ndak berang nyo, Pak. Ndak berang. Karena apa? Nan takana di Nabi Adam ko, itulah qadarullah. Nah. Jadi kalau kito baliakan ka Allah, itu ndak jadi masalah. Ibu-ibu baitu lo, kalau ado suami temperamental tu, ah, jan dilawan. Saba sajo, Ibu. "Apak kau," keceknyo. Kan kasa tu. "Apak lah maningga dah. Jan Uda sabuik jo, badoso awak." "Amak kau," je. "Amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan Uda, beko awak sampaian." "Pandie kau." "Ambo yo lah PSD nyo Uda, lai kuliah di Unri, ajalah ambo," je. "Gilo kau." "Yo malang nah Uda dapek bini gilo tu baa lai." Inyo dikecek amak malang. Semuanya itu akan mencair kalau tidak dengan emosi. Saya berkeinginan ibu-ibu nan sagadang anak ambo ko, kalau ado ibu-ibu nan datang kini ko, nan umua 50 ka bawah, tu anak ambo tu. Anak ambo. Iya kan? Nah, Berbahagialah dengan suami jadi kakek nenek kalau umua dipanjangan. Tapi kalau pendek umua awak ciek, ah, tu lah biaso juo. Dicaraikan dek Allah, yang satu meninggal, yang satu hidup. Ha. Tapi kalau ananda berumur 45, 47, 50, meninggal istri atau suami, balakilah baliak. Awak mudo lai. Iya kan? Nah. Kalau Buya bang ko ndak babini, ambo dek lah gaek. Iya kan? Nah. Nan kaduo, ambo ndak sanang di rumah kini, Pak. Babini ambo lai tu tingga panjang se bini ko. Jolong nikah dinyo baru lah tingga panjang se dinyo. Ha. Iya kan? Ka dibawo pai mangaji taruih ko tu ndak mungkin doh. Ambo lalok lo jo Pak Bas ko di hotel lah. Di ma nyo dilalokan? Iya kan? Nah, kalau ambo lalok jo inyo, Pak Bas ko lah tingga lo surang dingin nah. Ini bapak-bapak ini. Hotel tu AC-nyo rancak. Jadi rancak mode ko kini se. Iya kan? Ndak baa doh, Pak Ustaz, ndak baa doh. Ambo minta doa se ka jamaahnyo. Ndak mancari bini tu. Doa se ambo sehat. Taturuik jadi ambo wirid-wirid ko kama diundang urang. Alah tu. Saya pergunakan umur saya menjelang mati berdakwah, atau berdakwah sampai mati, atau mati dalam berdakwah. Itu tiket ambo. Ni. Jadi asa sasuai jadwal, Pak, ndak ado nan tak ambo turuik lah. Nah, tapi yo rancak mode ko, kok ka Pakanbaru, ambo ado nan maundang ciek, kaba mangaban awak. Ah, masajik ko lai, masajik ko lai. Jadi ambo ndak tiok sabanta pulang baliak ka Padang tu. Nan ka ambo cari ka sinan, ndak jo ado doh lai. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Tu, ya kan? Nah, bisa sakali jalan, ya kan? Ah, nanti September ado lo ko mah, kalau ndak mati ambo. Ya kan? Ba mangko Ustaz kaian jo mati, nan partamo ambo lah gaek. Nan kaduo, mati tu ndak butuh sakik. Kalau ado ibu-ibu nan datang malam kini ko, alah 73 umua suami, kok matinyo jan ditangih jo, padia se lah. Ya kan? Urang lah patuik mati jo tu. Baco se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi." Manangih nak awak lai ka iduiknyo baliak? Ih, ndak paralu ditangihi. Ya Allah, suami saya ini sangat setia, ya Allah. Kalau inyo makan di lapau di lua, nyo bungkuih lo untuak ambo pulang, ya Allah. Kami samo jo aua jo tabiang, ya Allah. Sekarang dia sudah mendahului saya. Habiskanlah segala dosanya, ampunkan dia, ya Allah. Jadikanlah semua peninggalannya untuk memperkuat saya beramal saleh, ya Allah. Lebih beruntung kita membaca itu dari meratapi. Ya kan? Jadi diratok ina urang mati ndak ka babaliak iduik. Diratok i ndak, diratok inyo ndak ka babaliak. Bia laweh na kabun sawitnyo tingga, Pak. Urang lah mati tu, taragak kabun sawit ko lai ado inyo pulang sakali satahun. Nyo aniang tu sinan lai. Karena kampungnyo di sana. Ya kan? Nah, saya, ibu-ibu dan bapak-bapak, berkeinginan sampai jadi kakek nenek, anak-anak ambo pasangan muda ko bahagia. Ambo lah pernah mancaliak urang cako itu, Pak. Kutiko tu umua ambo 42 baru, pulang dari Makkah. Ambo mambawa anak-anak ambo nan gadang tu lah di Diniyah Putri, Padang Panjang, Pak. Nan lain SD. Pai maraton pagi-pagi. Singgah di Pasa Gawang namonyo, bali sinan dendeng badaruak. Dibungkuih. Taruih mandaki Bukik Aia Manih. Tibo di Pantai Malin Kundang, kami makan sinan samo-samo. Ya, anak balimo, awak sorang. Induaknyo ndak mau pai doh. Kemudian dari jauah nampak urang baduo, sarawa treningnyo baguluang sampai di ateh lutuik. Urangnyo tinggi samampai, kuruih, ya kan? Tangannyo nan sabalah ka dalam jo tangan bininyo bitu, Pak. Ah, nan sabalah ka dalam. Nyo kan babimbiang tu. Nan sabalah kalua manjinjiang sapatu. Ah, orang itu ketawa berdua, menyelisiri pantai air manis yang ombaknya kecil tapi ndak pernah putus. Lah dakek tibo kami tampek duduak tu, Pak, inyo baco salam tu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalau mato ambo ndak salah, nan duduak jo cucu-cucu ambo ko Ustaz Ristawardi, yo, cek. Yo, Pak. Walaupun Ustaz ndak bakupiah, pakai baju kaus, tantu dek ambo, cek. Ambo mangaji, mandanga kaji Ustaz taruih, pi dari pintu rumah ambo se. Sabab ambo ndak bisa ka musajik, kaki ambo sakik. Ya kan? Lah dakek na urang tu, di adokan ambo, tagalak lo ambo. Bab itu, ndak bagigi kaduonyo lai. Ya kan? Ambo tanyo, lah bara umua ambo, lah bara umua apak-apak, kurang duo 100. Kenapa orang tu masih sehat? Nanti kita sambung cerita itu. Iya kan? Ibu bara ko, Pak? Ibu ko lah 85, cek. Mereka ketawa seperti anak muda berdua tadi. Tangannya berdempetan, berbimbingan. Kemudian tangan nan sabalah kalua manyandang sepatu. Apakah mereka masih kasmaran? Atau mereka mengulang cinta yang tertunda? Tidak, Pak. Kalau kita nikah itu kan ada tiga dalam Quran. Yang pertama apa? Sakinah. Apa itu sakinah? Orang menikah itu akan tenteram hatinya. Ada sesuatu yang biasanya sangat menjadi hobinya, tapi setelah menikah, terhenti hobinya ke sana. Contohnya sia? Ambo. Ambo panonton maso bujang, Pak. Pitih gaji ambo tu salain dari makan, jo untuak adiak ambo sakolah, atau dapek sarawa agak sakali 3 bulan salai, atau abih manonton samo. Nonton bioskop, Pak, ndak ado hiburan salain dari itu. Apak sabuiklah bintang filem Spy, Alain Delon, Charles Bronson, Charlton Heston. Iya kan? Mose, siapa namanya lai? Yul Brynner. Iya kan? Nah, bintang filem silek, Wang Yu, Bruce Lee, Chen Kuan Tai, Chen Kuan Chin, Pu Sen, Wang Lung Wei. Nan terbaru sudah tu nan agak mudo, Jackie Chan, Jet Li. Sampai kini ado di HP tu, Pak. Kok nak mancaliak filem lamo tu. Iya kan? Para jamaah manonton di Padang tu, Pak, mulainyo salat asar dulu awak. Jadi di urang bioskop tu lah nyo atur lo supayo urang Islam ndak ketinggalan salat. Nah, sudah salat asar, masuak main filem. Ari ka magrib, filem salasai salat magrib. Ado bioskop duo dakek, Pak. Nyurek namonyo ciek, Purnama ciek. Di Nyurek tu filem Bruce Lee. Di Purnama sabalah ka sani, Charles Bronson. Ah, sudah salat magrib, ambo masuak lo liak ka Purnama nonton. Biko ka pulang ndak ado pitih soto lai, bajalan se lai. Apabilo ambo baranti manonton tu, Pak, setelah menikah. Bini ambo tu rancak, rancak lah inyo se ambo tonton siang malam lai. Ha. Iko manuruik mato ambo nyo rancak mah, Pak. Ambo ndak minta persetujuan apak, dari apak se ndak tantu. Tandonyo bini ambo rancak, limo anak ambo jo inyo. Ha. Ambo kan shift karajo di Indaruang tu, masuak malam, masuak sore, masuak pagi. Kalau ambo masuak malam, siangnyo ambo tonton. Ha. Ambo masuak sore, malam ambo tonton. Ya kan, sampai anak, atu sakinah namonyo tu, Pak. Iya kan? Sudah baranak, alai, mawaddah. Tabagi sayang, Pak. Apak barek karajo, pulang karajo, Pak mintak kopi. Tapi anak Pak bayi manangih. Nyo abehan anaknyo dulu di istri Apak tu, Apak jan ketek ati lo. Sayangnyo lah tabagi ka Apak jo ka anaknyo. Apak bisa buek kopi sorang. Lai tadanga dek Apak tu. Nah, buek se kopi sorang lai. Bialah nyo manyusuan anak dulu. Sabab anak tu lahia dek parangai apak juo. Nah, ini bapak-bapak ini. Mau jaleh-jaleh sajo. Ya kan? Nah, tu nyo. Nah, bialah nyo abehan anak. Ah, kalau lah gaek sarupo urang babimbiang-bimbiang tadi, a namonyo lai? Rahmah. Indak cinto lai doh, Pak, wak ko, indak sayang lai doh, tapi apo? Ibo. Suaminyo ibo ka istrinyo, nyo bimbiang. Badan lah rapuah, tulang lah lamah, istrinyo bitu lo, bialah ambo manjinjiang sapatu uda. Ambo doaan anak-anak ambo nan mudo ko sarupo itu jo suami kalian. Sampai ka sarugo itu jo suami kalian. Iya kan? Baitu jo apak-apak nan baistri ko, setia sajolah jo bini tu. Iya kan? Kalau nyo tanyo dek urang, sia nan paliang rancak di dunia ko, bini den nyo. Kalau nampak lo padusi lain nan rancak, ah, tu lah babagi cinto lai. Lai tadanga di kalian mudo-mudo tu. Ko jan mato karanjang kamari kanai ati se. Nan babayo nan kanai ati ka bini urang. Iya kan? Tu babayo karajo tu. Salah bana karajo tu. Mancaliak bini awak, titiak salemo. Mancaliak bini urang, titiak salero. Pekerjaan yang salah. Jadi, dalam segala hal harus kita menang setelah hijrah dari 1446 ke 1447. Ya Allah, masuaklah jamaah nan hadir di Masjid Baitul Muttaqin ko ka sarugo, ya Allah. Jan di Pakanbaru ko sajo kami dipatamukan jo jamaah ko, ya Allah. Patamuanlah kami di sarugo, ya Allah. Walaupun ado nan mandanga kaji ko sambia lalok, ya Allah. Masuaknyo nyo ka sarugo, ya Allah. Amin. Ah, itulah kaji kito malam kini. Kami ka pai ka Ujuang Batu sudah ko, sinan lalok tu subuah mubarakah. Sudah tu baliak lo ka Pakanbaru baliak, kemudian wirid di SMK Telkom. Nah, tu malam ado lo ciek lai, ah, tu baliak lo ka Padang lai. Iya kan? Ambo ulang apo dari panitia, apo tadi, panitia Tabligh Akbar, akan banyak kegiatan-kegiatan keagamaan Islam di masjid kita ini, maka itu semuanya bagi kita yang membantu dengan moral dan material, itu adalah ladang amal bagi kita. Saya doakan ekonomi Bapak yang mencari di Pakanbaru ko, nan di dalam tanah, ya Allah, kalualah untuak beliau. Nan di ateh langik, turunanlah untuak beliau. Nan lah beliau pakai, ya Allah, beliau bagilah sebagian untuak jalan Allah. Dan jadikanlah semuanya amal saleh untuk beliau, ya Allah. Amin. Kalau ado nan salah sajak ambo mangecek tadi, apak-apak, ibu-ibu, maafkan ambo, yo. Maklumlah, urang lah tuo namonyo. Ya kan? Semoga semua kita ini diredai oleh Allah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.